Imagínate tener a alguien a tu lado que le propones cualquier plan y ya te está esperando en la puerta. O que te va 5 minutos y cuando vuelves te recibe como si hubieran pasado años. Pues todo eso es posible con un perro. Mira, lo único malo que tienen es que solamente son una parte de nuestra vida. Pero para ellos somos toda su vida entera. Para mí hay 2 clases de personas. El que quiera a los perros, el que los cuida y el que pasa de largo. Yo os digo que un perro os cambia la vida. A lo mejor os da miedo cogerlo porque dicen, madre mía, son responsabilidades, tengo que sacarlo. Imagínate tener a alguien a tu lado